50 on ainult. No nii, 2200 juba, mis on nagu päris... sõidetakse automobiili. No nii, 200 käes. Mõtle poole kiiremini. Oh my god, kui rõve, ma ei suuda veel. Nii, ja võiks nüüd 600 sõita. Ei, 700-ga. Me võiksime kohal olla. Nii, et me ütleme seda sama kiiresti. Võiksime viltu läks. Jõhker. Miks ta viltu on? Sest tee on viltu järelikult. Täitsa vekkes. Siin ei ole mitte midagi lahedat, kui tahaks. Täiesti pael. Ja praegu veel pole 300-tki. Istu Elisabeth. Mida siin ära tegelikult ka vist? Jõhker, mis kiirus või? Mine vaikse maksnud. Ühesõnagi sõidab veel nii kiiresti peaks. See ei ole normaalne rong. Oh my god! Mis see oli? Teine sõitis vastu. See on hullem kui mõnikord Ameerika mägi. Oh my god! Aga nii kaua! 13 minutit nii kiiresti! Ei ole naljakas! Palun jää seisma! Täiesti väkkis! Kõik rohkem, palju ta mängis, palju see oli see kiirus? 490. Ei olnud! Annu! 430. Okei, aitab. Ja. No nüüd on käes. Täiesti väkkis. Jõhker, et ta niimoodi kreeni ka veel vajub, onju.